Паха тӗрӗ фабрика 95 ҫулхи юбилейне хатӗрленсе районсемпе хуласем тӑрӑх пысӑк куравпа ҫӳрет. Ӑна халӑха чӑвашсен авалхи пуянлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Илеме пӗрремӗшӗ Ҫӗнӗ Шупашкарсем курса хакларӗҫ. Чӑваш тӗрринче юрӑ-ташӑри пекех тӑван халӑхӑн калама ҫук пуян историйӗ упранать. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пире ытти нацисем хушшинче ҫухалса каймасӑр куҫ тулли хитрелӗхпе уйрӑлса тӑма пулӑшать. Ҫак асамлӑ ӑсталӑха ҫамрӑксене парса хӑварас ӗҫре вара шӑпах Паха тӗрӗ фабрика тӳпи пысӑк. Кӳкеҫре 1923 ҫулта уҫӑлнӑ артель майӗпен тӗрлӗ районта аталанса вуншар пин ҫамрӑка тӗрӗ ӑсталӑхне хӑнӑхтарнӑ. Амӑшӗн пултарулӑхӗ хӗрне, унӑн ачисене куҫса пынӑ. Фабрика ӗҫченӗсем халӗ ҫак вӑчӑрана татӑлма парас мар тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Мастер-класс даже телевизорпа, скайппа пама пултаратӑп. Ҫынсем уже ыйтаҫҫӗ, адрес ыйтаҫҫӗ, и вара скайппа та кӑтартатӑп ҫынсене, мӗнле тумаллисене. Ҫавӑн пек вот питӗ илемлӗ терӗ. Пур ҫӗртре те юратаҫҫӗ пирӗн чӑваш тӗррине. Любовь Вазюкова Паха тӗрӗ фабрикӑна 37 ҫул каялла ӗҫлеме килнӗ. Предприятире ултӑ ҫул кӑна тӑрӑшнӑ пулсан та кунта хӑнӑхнӑ тӑрӑшулӑхпа чӑтӑмлӑх пурнӑҫра яланах пулӑшса пынине калать халӑх ӑсти. Вӑл мана ӗҫлеме вӗрентнӗ, вӑл мана хамӑн ӗҫе вӗҫне курма вӗрентнӗ. Чӑваш тӗррине аталантаракансем паха тупрана упраса хӑварнипе пӗрлех ытти халӑхра сарассипе ӗҫлеҫҫӗ, ҫӗршыв шайӗнче иртекен куравсенче палӑраҫҫӗ. Ҫак самантра Паха тӗрӗ фабрика куравӗ Екатеринбургра ӗҫлет. Кӗҫех ӑна Тюмень хулинче уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал тӑван халӑх тӗррин пуянлӑхӗпе республикӑри ултӑ районта паллашма пулӗ. Мӗнле районсенче пулнӑ филиалсем, ҫавсенче ҫакӑн пек куравсем уҫма план тунӑччӗ. Ҫавӑнпа та питӗ килӗшет пире паян именно ҫак Ҫӗнӗ Шупашкарта уҫни. Мӗншӗн тесессӗн кунта чи пысӑк филиал пулнӑ. Икӗ филиал даже пулнӑ кунта ҫынсем ӗҫленӗ. Савӑнтарчӗ тата халӑх килни. Малтан ӗҫленӗ ҫынсем ҫакӑнта килсе пирӗнпе паян пӗрле пулни вӑл питӗ пысӑк пирӗншӗн савӑнӑҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе краеведени музейӗнче чӑваш тӗррин куравӗ пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗччен ӗҫлет. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӑл Елчӗке куҫӗ. Унтан ытти палӑртнӑ районсене ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Игорь Ульянов.